chipani cha UDF chinali chipani choyamba chotsutsa kutenga boma pachiyambi pa ulamuliro wa zipani zambiri muno Malawi mu 1994. Koma kuchokera 2004 chipanichi chili kotsutsa. Kodi pa chisankho chikubwerachi pa 16 September UDF ili ndi malingaliro otani? Mu Zodiac Exclusive lero tili ndi Dyson Jangia amene ndi mneneri wa chipani chimenechi cha UDF. Takulandirani Jangia. Yazo kwambiri Gabriel. Kwa zaka 21 tsopano UDF yakhala ili kotsutsa. Inuyo ngati chipani mukumvetsa kuti nchifukwa chiyani simunabwererenso mboma zaka zonsezi? Zoona kuti UDF pano yakhala zaka kuyambira 2004 yakhala mbali yotsutsa. Ifeso siti kusangana nazo ayi. Famene mukudziwira kuti UDF ndi chipani chomwe chinamenyana nawo ufulu woti tikhale ndi matipati mdziko lino. Ndiye tinalamuliranso zaka 10. Koma UDF yapezeka kotsutsa tikhozonera kuti mwangozi. Chifukwa UDF sinaluzepo chisankho chomwe chinachotsa chipanichi kuti chipezeke kumbali ya opposition. Amene mukakumbukira bwinobwino UDF 2004 chinakomera UDF kuchita handover kulamulira ulamuliro kupita kwa munthu wina omwe anali Malemu Bingwa Mutharika, mzimu wawo use mumtendere. Ndiye iwo analowa UDF. Ankale poyamba anali ndi chipani chawo, koma pamene amapatsidwa ulamuliro utayimire ngati president 2004 iwowa ndithu analowa UDF. Kotero UDF simaganiza kuti isapezeka ku opposition. Ndipo ndizoona 2004 UDF inawina chisankho. Nkupezeka kuti Dr. Bingwa Mutharika nkuyamba kulamulira dziko lino. Koma mmene zinachitikira modabwitsa kuti Dr. Bingwa Mutharika atangowina chisankho icha chichewa chinamba kutembenuka. Nkupezeka kuti mapeto ake anaza bere kapena 6 months anazapezeka kuti achoka mchipani mucha, ndiye akayambitsa chipani chawo chomwe chili cha DPP. Koma nditi kuona ngakhale munena choncho kuti kuchokera 2004 pa masankho amene akhala kuchitika mdziko lino chipani cha UDF chakhalanso chikupikisana nawo. 2014 chinakapikisana nawo, 2019 chinakapikisana nawo, koma sizinayendebe. Mmene mudziwa kuti nthawi zinatu mukachoka munthu mbwalo zimavuta sotu ubwerere. Ndiye pamene pavuta kuchipani pamenepo kuti atatenga Dr. Bingwa Mutharika kuyambitsa chipani cha DPP. Paliso maclips amene sizinali zobisika yayi. Iwo anayetsetsa kuti achifinye chipani icho. Chifukwa amadziwa kuti akapanda kutero UDF ndi 2009 inene ndithu bwerera muti mboma. Ndiye iwo zaka zonse 5 zimene anakhala kulamulira kuyambira 2004 agenda yawo inali yothesa chipanichi. Koma tikuthokoza Mulungu kuti chipanichi achipanga kuti chikhale resilient, pachizungu resilient, cholimba kwambiri kuti ngakhale panali ndithu ma forces ofuna kuti chipanichi chite sizinatheke kutero. Kumeneko ndikuvomereza kuti Dr. Bingwa Mutharika anachifinya chipani cha UDF ndipo kutchuka kwake kunakhala affected. Zoona ndithu mmene mukudziwira nokha mukakumbukira anamangira nkhala ya former president amene Abagiri Muhoozi, Dr. Abagiri Muhoozi anamanga anthu ena onse amene anali amphamvu mu UDF anamangidwapo. Ndiye zonse zinali kuphwesa komanso iwo aja anayetsetsa kuti yomwe inali stronghold ya UDF ku Eastern Region chipani cha DPP chifukwa choti chili mboma, mazaona ukakhala mboma mmakhala ndi access kuma resources ndosiyana inapezeka kuti iwo aja analowera ku Eastern Region kucha mapeto ake kuti chipani cha UDF chinafinyika kwambiri. Ndiye tikuzovomeza kuti panopo chikuoneka ngati pana mphamvu, koma panopo tachikonzaso tikuchikonzaso kuti mukuchikonzaso. Chifukwa ndikuona kuti ngakhale pa nthawi imene amene ali mtsogoleri wa chipanichi panopa anayesera kuti akayime nawo ngati phungu wa nyumba ya malamulo kudera kwawo ku Eastern Region anthu sanamusankhe. Zoona zomwezo zomwe tunena kuti chipani cha DPP
anali ndithu ndi skimu yayikulu kwambiri yongofuna kuti chipani chitani cha UDF chizime basi chisaonekenso, sikuti kusasankha wanthu koma pali zambiri zimene zinachitika. Panali marumas ambiri oti anthu amana kuti mwina kubera unalipo anthu, it was deliberate kuti ngakhale Right Honorable Tupele Muhoozi anali ndithu amathandizira mchipani chomwecho cha DPP, koma zinapezeka kuti anzawo anali ndi kampeni kumphasa kuti anafunditsitsa kuti mpaka wajatani alephere wachangulephera chisankho. Ndiye ifeyo in fact panopo pamene tazindikira UDF kuti ngati tuli ndi adani ndiye mwina akazi zathu onse enawa ndi adani athu malingana pakupikisana pa zipani komabe ndani wathu so number 1 ndi DPP yomwe. Koma DPP ndi yomwe makambirana nazo kuti mupange ubale kuti mupite ku chisankho cha 16 September. Koma ndani wanu yemwe zimatero kodi pandale so zimatero ena amati ndani wako kuti umugonjetse umuyandikire. Ndiye zimeneso panopo even a president athu Right Honorable Tupele Muhoozi kufaika convention ananenetsa ndithu kuti ulendo uno wa September 2025 sitilola kuti chipani cha UDF chikhale munkhwapa mwa chipani chino. Chifukwa zimene zonse zimene zati mumakatani ku DPP chifukwa a president anu anavomereza kuti mumakambirana ndi DPP zoti mupange ubale. Kukambirana natu kotheka kutero ifo kuti maona kuti cholinga chake chazokambirana chinali chani. Cholinga mutaonetsetsa bwinobwino utsogoleri wa a president athu Right Honorable Tupele Muhoozi ndi munthu oti chabwino upresident wale samafuna iwo samafuna kukhala president, koma mutaonetsetsa bwinobwino mutachita analyze bwinobwino unguza bwinobwino muzapeza kuti munthu uja ali ndi chikondi cha dziko, ma interest yawo nthawi zina amatenga nkwayikapo zofuna za nkuzikapo nkuona kutsogolo kuti kodi dziko lino chofunikira nchani. Ndiyewo amafuna kuthandiza dziko, kuthandiza Malawi. Chifukwa chake mutaonetsetsa kuti ngakhale inali ku opposition 2011 pamene ka 2012 pamene anabwera Her Excellency Madam Joyce Banda Atupele anazipereka mpaka anathandizana nawo mu government yandani ya Excellency. Honorable Jangi ndakuitanani pa program inoyo chifukwa yakuti ndikuganiza kuti mukuyankhulira maganizo a chipani cha UDF. Yes. Ndi mukundiuza kuti pali zinthu zina zake zimene mtsogoleri wa chipani amachita ku chipani zoganiza iyeyo yekha mmene akuganizira. Ngati munthu mwina simunandimvetsa ndanena kuti iwo aja amachotsa pa umunthu pa zofuna zawo palizonga pa self interested kuzikapo ndiye iwo aja amayang'ana kwambiri zomwe zingapindulira Malawi. Chifukwa chake anazipereka 2012 kwathandizira amayi Joyce Banda kuyendetsa dziko lino. Maganizo a 2012 aja anali maganizo a Tupele Muhoozi kapena maganizo a chipani cha UDF. Koma ndi chipani kodi iwo ndi tsogoleri chabe. Iwo ndi tsogoleri chabe wa chipani. Chilichonse chimene amapanga kupyolera kuti chipani chakonza kutero. Ndiye nthawi imene ijawo iwo anapemphaso ku chipaniko kuti akundiyitana nditani kuti chipani chinalola apitani kathandizireni. Ndi pamene iwo aja anapita mmene makakhala nduna ya economic planning kumathandizira nawo. Komanso even pamene anabweranso Professor Peter Mutharika atayitananso anaziperekanso anazalowanso mboma lachani la DPP kulithandiza, ngakhale kuti boma lomwelo limene linapanga chipongwe chakuti iwo aja mpaka alephere kuti UMP kudera kwawo, koma iwo sanazitenge zimenezo. Kuwawidwa munthu mukhoza kuwawidwa wamayang'ana kwambiri dziko. Simukuona kuti zimene zikuchitikazi mu UDF zikhoza kusokoneza ngakhale anthu amene akutsatirana umene amene anachepa kale chifukwa anakufinyani abingwa Mutharika, kuti lero mukunena kuti sitingagwire ife ndi DPP timangopita kumene kuja chifukwa cha ndale, koma dzana munali komweko mumagwira nawo ntchito, munali nduna kumene koko Atupele Muhoozi anali minister kumene. Komatu anthu ngoti mwina kungofunika kuti anthu amvetsetse a president athu. Ineyo ngati mmodzi amene akuyenera kumvetsa nzake ndani. Anthu awamvetsetse Atupele Muhoozi kapena chipani cha UDF kapena chipani cha UDF chimvetsetse ochitsatira nkumachita zimene ochitsatira kufuna. Zimene zanena president panopo kuti iwo panopo azipanga zomwe Amalawi akufuna. Ndimene anena kuti ndiyenda kaiwo amanena kuti alliance yawo ndi alliance ndi Amalawi. Kusonyeza kuti azitsatira zomwe chani
amalawi akufuna ndiye mbuyomo iwo amaganiza kuti imene ndanena kuti amasazika kuchipani uku akundiyitana kuti ndikathandizire nawo chipani chimavomereza malingana kuti naso chipani nthawi imene chimakhulupirira tisatire mwinake zimene apempha president athu ndiye nthawi kwa ifeyo tikutenga kuti iwo chilichonse step iyo simene apanga motsatira zofuna za chipani komanso zofuna za Malawi. Consultation yake imakhala yotani mumayankhula nawo bwanji Amalawi amenewa kuti mudziwe kuti Amalawi akufuna izi otsatira chipani anachepa kale chifukwa anakufinyaniwa mmafikira bwanji kuti mudziwe kuti izi ndi zimene akufuna ndipo tsopano tikutenga izi tikupita nazo ku DPP chifukwa kuti akuzifuna ndamana. What's the process like? Mene mukudziwa kuti chipani chilichonse chimakhala ma structures. Okay, by national level, by the National Executive Committee, first of the National Working Committee, and amene amasankhidwa ku convention. Komanso pasi pa negi yonderuso pamene kuli yani ma regional committees. Ma regional governor, ma regional governor ndi ma committee yao. Kenako di ma district committees. Kenako constituency mpaka kuma area. Okay, the structure imene imatanima ilipo. Kungoti mwina consultation imene mwafusira consultation imakhalapo koma mwina kuti anthu openly singakhale public kuti anthu amayiona koma ndatsogoleri amene so amachita represent for regional committee ndio imachita represent region, district committee imachita represent district, ndiye anthu amene aja amakomiti amene aja amafunsidwa amaitanidwa mkufunsidwa kapena kufotokozeredwa pali ndondomeko yotere ndiye muganiza bwanji anthu aja amayika ma input yawo. Ndiye ngati ndikulakwitsa mwina amene amalakwitsa ndatsogoleri aja mwina kapena iwowo kuti pati foti bana wanena nthawi zina amangotani amangovomera kapena koma mwayi ulipo malingana mbali ya governance yathu structure amene ilili mwayi ulipo kuti zinthu amakambirana makomiti amenewa ndiye anthu aja akavomereza pamene a president amatenga step. Ndi mafunsa zimene zifukwa mwandiuza poyamba paja kuti kuchokera pa nthawi imene Bingwa Mutharika anachoka ndi mpando wa president chipani chanu chakhala chili pa mpanipani ndipo anthu achilanda popularity chifukwa chakuti munali upo nkati mochokera ku DPP mwanena choncho kaenda kumvani bwino ndipo mwavomereza kuti zimenezo zinafola chipani chanu kutero kokote even ku stronghold 1 Western region Machinga Mangochi kumene koso mwina kula affected chifukwa cha zimenezozo. Then kufunsa kuti mukamati consultation anthu amene wawo mapanga consult motani information imachoka bwanji kwa anthu amene wa kupita ku chipani pa zimene akufuna. Mene ndanena kuti ma structures walipo siyana pali pamakhala zinthu zina zomwe mina zikuchokera pa ground kwa anthu ndiye zimene zijazo amazitumiza kuti kuntunda koma zilipo zina zomwenso zikakhala za kuntunda zimaperekedwa kumusi kucha kupempha kuti anthu aja nawonso ayike maganizo awo ndemene zimakhalira andi palipo sikuona kuti pali chovuta china chifa communication imakhala two way kuchokera pansi kupita mmwamba komanso mmwamba pakakhala chinthu china amakhoza tani kufunsa anthu apansiwo. So anthu amenewa ndi amene ananena kuti iyayi chipani chathu chipite mukapitani kakambiraneni ndi DPP ija kuti tipange zamgwirizano kupita ku September 16. Monga apapa ndiye tinalinso ichocho chiyembekezo cha anthu chinali choncho mphamvu amapereka kwa atsogoleri. Okay, ndiye ndikumbukira kuti kuyambira kwa chaka chino National Working Committee ya chipani cha UDF titakomana pamene pana pangidwa chiganizo choti chato pakuti anthu akutipeza osiyana kuti tikambirane nawo zamgwirizano. Komanso anthu ambiri ma commentators akakunena kuti no kufika to September 2025 ofunika mwina zipani mutani mugwirizane. Ngakhale ifeyo kuyambira nthawi ya convention a president athu ananena kuti tili ready kupita tokha kuchisankho. Koma tinazindikirabe kuti mwina nkofunikirabe mena so tikudziwa kuti malamulo masiku akunena za 50+1 50%+1 ndiye pa meeting yathu yaikulu tinagwirizana andi tinasankha committee yakuti ichite negotiate kapena izikambirana ndi osiyana amene akufuna mgwirizano. Ndiye imeneyo ndithu Alliance Negotiation Committee ilipo kuti imeneyo ndiye imene ili ndi mphamvu inapasidwa mphamvu ndi National Working Committee athu kuti
apite azikakambirana zipani zosiyana. Ndeti tikatengera kufoka kwa chipani kumene in terms of popularity kumene mwanena apapo, what is the bargaining tool chimene mumapita nacho kuzokambirana zimene, chifukwa aliyense amene mukakambirana naye akufuna kuti mumbweretsere mavoti, siyo nchona? Yeah, so And the bargaining tool yanu ndi chani? For ordinarily one would think kuti bargaining tool would be numbers. Ife tini ma numbers, proven numbers, tikubwera nawo kugwirizana umenewu kuti tikapambane. Goni Gabriel, munena kuti chipani kapena chapita pansi. Siutanthauza kunena kuti chipani cho background palibepo ya. Fanana kale kuti anthu akuganiza kuti chipani chafoka, koma chipani sichinafoka. Zimene zinalipo nzoti zija kuti mwina kumwambako kumene kunafoka. Koma pansi pa ground tili ndi masupporter kopya. And pa ground anthu amene ali NN genuine ali IUDF mpaka pano. Ali ndi IUDF. Chifukwa munadandaula ali kwambiri DPP kuti anakuvulazana. Anativulaza ifo tanatolowera kuchipinda. Tina maisa kuti ndi nzathu koma cholinga chake afuna utani kulowera kuchipinda. Ndiye mapeto ake tinapezeka kuti iye uja cholinga chake timagaza kuti ndi ubale koma kweni amafuna kuti ndizimuja pang'ono pamene chimapangira chiswe. Chiswe chimalowa ndi chimadya pang'ono kena ungopezeka kuti mtengo kutani ukugwa. Ndiye mmene zatichitikira ifa IUDF. Ndiye panopo tazindikira ubwino wake zimene zitazindikira komanso chimanje kuti mbwena pa ground chatha yayi chini ma supporters ambiri. That's why panopo tifedi ndi chikhulupiriro kuti chaka chino tipanga bwino ndipo ngakhale 50+1 ilipo komatu anthu akhoza kudabwitsika kuti right honorable Batupele Muhoozi kuyambira mu September muno kuzakhala president. Even zisankho zoti zachiwiri zakabwereza osachitika ya kutheka kuti akhoza kupeza 50+1. Mukamangoyerekeza ngati chipani mmaona kuti muli ndi membership yaikulu bwanji, ndipo pa membership imene yoyo muli nayoyo ndi angati amene ali msinkhu woponya voti? Membership ito ya UDF uzoti ndi yaikulu kungoti imakhala underestimated. Mene unena kuti anthu pakati pa ena anatengekadi amapita kuzipani zinazo koma panopo tikapita m'midzimu anthu onse akunena kuti even anthu kumamidziko nawonso azindikira ndi aliyense akuchita pledge kuti tabwerera ku UDF tabwerera. Ndi in terms of numbers ndithu tili nawo ma supporters ambiri dziko lonse. Mene muziwa chipani cha UDF chinali tu national party, sichinali cha region ya. Tingonena kuti chamwe ku Eastern region kwakhanga tikunena kuti ndi kuchani ku stronghold kwathu koma chipani chimene chapaliponse. Nthawi ya chair Dr. Bakili Muhoozi mukudziwa nokha amakhala ma ministers kuchokera kuchitipa mpaka kunsanje simasankha kapena anthu amodzi achigawo chimodzi kumakhala nduna ayi imakhala well balanced. Ndiye ndi chipani choti je tungakhale kuti ngakhale panopo tili vice president wathu second vice president ndama imponera akuti akumpoto and panopo kumene koso iwo akupanga kamwe kuti ngakhale kuchitipa kuli ma members athu. Ndiye ife in terms of anthu tili nawo ndithu ambiri kungoti pakatipa mwina zinatisokonekeradi. Ndiye panopo tikuchikonza chipanichi kwabwera anthu anyuwani kuyambira pa kumene tinapangira convention chaka chathachi mu September. Ndiye panopo zili bwino kuti ndi chikhulupiriro chonse kuti chipanichi pangazodabwitsa ikabwera September. Mwina tisasokoneze anthu ndikupatseni mpata kuti mufotokoze bwino nkhani yokhudzana ndi position ya chipani cha UDF pa nkhani ya migwirizano. Tamva kuti makambirana ndi DPP kena kuti tamva president wanu akunena kuti adzayimayika. Pano pamene ndikuyankhula nanumo ndikumva kuti pali zokambirana pakati pa UDF ndi MCP. Mungafotokoze kuti kodi chenicheni chimene chikuchitika ndi chani kuti amene akutsatani asakhale confused? Choyambirira mene nanena kuti kuyambira convention president athu analonjeza ma members a chipani cha UDF kuti sitilola kuti tiyende mkhwapa mwa chipani china. Ndiye position imeneyo ili ndi momwemo ndithu kotero kuti ifeyo ngati UDF ngati chipani tili okonzeka kuti ngati asapezeke upanga naye mgwirizano kupita mu September. Ndiye kuti chipanichi president wathu akhala ndithu right honorable Batupele Muhoozi. Chifukwa chake iwo panopo anakangalika kuti analipira kale za president mu September. So munthu oti akudziwa kuti mwina ndipita ndiye nake ndi akanalipira ngati sakanalipira. Koma ndindale tu izi. Ndale ndizimezo koma sungaluze munthu 10 million kwaja ungoluza kuti basi ndalama yokungoyipereka mmadzi ya. Kodi kwa anthu andale 10 million kwaja ndi ndalama yoti paka na umaka yankhulana pa soka.
ya iyi ndi ndalama be imene kwambiri imene kudziwira ndi ndalama ndithu yambiri yoti munthu sungangolowa mkungoitaya ndi apo kusonyeza seriousness kuti alationa ali serious kuti ngati asapezeke woyenda naye ndi kuti mukamati ngati asapezeke woyenda naye mutanthauza ya chimene ndikutanthauza kuti tatsegula chitseko choti chatikhoza kukambirana mgwirizano ndi chipani china chilichonse zimenezo zimene akuuza ni otsatira chipanichi moti kumachinga kumangochi akugwirizana nayo nkhani imene akugwirizana nayo kuti sanga anthu tikudziwa tonsefe tikudziwa kuti kupeza 50% plus 1 ndi nkhani yayikulu ndi chinthu cha mtengo wapatali ndi apa pamakhala ngati munthu umakhala ndi plan A ndi plan B okay ndi plan A ndiyo tija kuti ife tili okonzeka kupita kuchisankho tokha ngati UDF okay koma plan B ndiyo tija ngati pakatipa patapezeka kuti mbwezi amene akufuna kubwera mwachilungamo mopanda kuti kapena ndi olotse nkakudye opanda maplani otero ife tikhoza kuyenda naye ngatinso ye ngati bweziyo chipani chimene chomwe nake zikhulupiriro zawo nizofanana ndi zathu ndi kuti ife palibe vuto kuti tikane chifukwa chimene tikufuna ife kuti mavuto and a president athu akhala kunena right honorable Atuwemuzi kunena kuti mavuto amene amalawi pano pakukumana nawo ofunika kuti kufika mu September malire ake akhale September mapita uko ndiye mavuto amene akhatata chifukwa chake tikuvomera kuti ngati pangakhale chance kuti njira ya kuti tiwine kapena tiwine mosavuta ndi kuti paja tikhale ndi mgwirizano ngati tapezeka bwezi kuti tikhoza kuyenda naye tagwirizana bwinobwino koma ubale wake kuonekanso kuti ubale wake wabwinobwino tikhoza kuvomereza chifukwa chake tatsegula chitseko chimenecho koma sizikutanthauza kuti ifeyo singapite patokha yayi tikhoza tipitanso patokha ngati bweziyo asapezeke ndiye chifukwa chake pali komiti imene ikutani ikufufuza zimene ikukambirana ndi osiyanasiyana panopo komitiyo sinapereke report ku National Working Committee athu kutero panoti kuyembekezera kuti posachedwa apa ndiye kuti komiti imene ikapereka report ya mmene zokambirana ndi zipani zina zayendera ndi ma recommendations awo kafukufuku amene wakhala akuchitika wakatswiri andale otchulidwa kuti Afrobarometer miyezi ingapo yapita kumbuyo adanena kuti pa nthawi imene ankapanga kafukufukuyo panali zipani ziwiri zimene zimaoneka kuti zikupikisana kwambiri ndipo kuti kupita kuchisankho zipani ziwiri zimenezo ndi zimene zikadalimbana ndipo pa mndandanda umenewo panalibe chipani cha UDF amakamba za DPP ndi MCP ndi mukamanena kuti panopa chipani ganizo la mgwirizano ndi DPP inuyo mulibe chifukwa chakuti anali ndi maganizo olakwika ofuna kuti achithole chipani chanu mmene mwafotokozera apa ngati kumvani bwino tikatengera kafukufuku ameneyo ndiye kuti mwina muli ndi option imodzi imene yatsala funso langa limene mafuna ndikufunseni ndilakuti kodi mungamalowa migwirizano imeneyi mumalowamo chifukwa cha zikhulupiriro zanu pandale kapena mwina ndidyera chabe kuti tikapezekonso cholowa ndikukonze ndikayi Gabriel ndikhulupirira kuti pakukambirana kwathu ine sinanene kuti mwina ku DPP sitingayende nawo limodzi sinanene munali ndi zokambirana ndipo zokambiranazo zinatha bwanji zimene zinanena kuti komiti yomwe ikuyendesa imene sinanene koma ndikudziwa kuti pa social media anthu akhala kunena zambiri pa social media madziwa kuti pamakhala zoona nthawi za pamakhala zonama okay ndiye pa social media pakhala kunenedwa zambiri zoti ena amene kuti ayayi mwinake zokambirana zatani zalepeka koma ukambiranaku zoonadi UDF yakambirana ikukambirana kaya ukambiranabe fa enawo ndoti aja tisuti kukambirana mumachita conclude nthawi imweyo mukhoza kukambirana lero kenaka basi nawo okambirana chamufuna kuti mwinake akafunse kaye kuti umene ndanena kuti ma structures amakhala bwete koma mtsogoleri wa chipani chanu wanenapo poyera ndithu maganizo ake azokambirana zimene zakhala zikuchitika pakati pa UDF ndi DPP nkhani zimene zabwerako zoti do not official singane kuti panopo zosindikizika koma nkhani zimene zakhala zikubwerapo nzoti zija kuti zokambirana nazo ngati ndi DPP mwina zikuvuta chifukwa chakuti mwina DPP ma conditions awo nawo amene akupereka ndoti ifeyo tinaona be kuti kwa anthu ena akuona ngati kuti sangathandize mmene ndanena kuti ifeyo tikhoza kuyenda ndi wina aliyense pokapoka ngati tikudziwa kuti ubwezi wakewo ndoti uja kuti wabwino opanda kuti
kufuna kapena kufuna kuti kunyengerera nzako cholinga chake kuti ukatani ukanyimetaoneranso maimo so ngati ndilo mwero ndikunena kuti kodi ngati mukunena kuti mukhoza kupanga ubwezi ndi aliyense zikutanthauza kuti ngati chipani mukusakasaka bwenzi limene limaganiza so ngati inu in terms of ideology kapena aliyense amene afuna manambala kuti apite akaoloke pa 16 September. Ifeyo kwenikweni si manambala kwenikweni ndi ideology komanso ndi moyo welfare ya Malawi imene tiona kuti kodi chimene chingathandize Malawi ndi chani imene tikudziwa panopo dzikoli silili bwino sizikuyenda bwino ndiye panopo ngati patapezeka kuti ophatikizana naye athandiza kuti mavuto amene alipo athe kapena kubwera kwa ifeyo ndi kumanizana ndiwo kukhoza kuthandiza kuti mavuto Malawi muno athe ndiye kuti ife amene tikhoza kupanga nawo chani ubale ngakhale kuti asakupatseni mpando uliwonse pa mgwirizano for as long as iwo wakuonetsa kuti ali ndi zolinga zabwino za dziko lino UDF ndiyo konzeka kulowa na ubale. Imene namo kuti ngakhale kuti mukamalawa mukamana kuti tilamulira limodzi mbatanthauza kuti ngakhale mulamulira bwanji ngati inu muli kunja chifukwa ngati sakupasani mpando ina uliwonse ndiye kuti inu muli kunja ndiye mukulamulira limodzi ngati ayi koma amene tikufuna partnership ndiye kuti mbali ina kuti inu maganizo anu nanso muzitani muzitha kunena iwo ajanso atani azimva mbali ina ichi ndiye chifukwa kuti tikufuna munthu amene tingachite naye partner koma kuti in good faith wopanda kufuna kapena maplani ena ake kuti uyu mwinake ndipezere mpata amene angati chiswe kuti cholinga chake kugwetsana koma ngati atapezeka kuti uyu kuchita partner naye chipani chathu chiziyenda bwinobwino nawonso awa chawo chiziyenda bwinobwino komanso Amalawi ndi amene atapindule kwambiri ndiye ife zimene tikuyang'ana zimenezo ndiye sitikuyang'ana kuti mipando koma muchailonse kuti ife tine kuti tikulamulira nawo ndiye kuti tiyenera mipando kugawana ndafenso tiyenera kutani kukuchita nawo kutengapo mbali pa utsogoleripo ifaike nkofunikira kuti amene tingapita naye kumgwirizano akhale kuti nayenso avomereza kuti ife tilowa nawo mbomamo ndipo zonse tizapangira limodzi zokambirana zimene mukupanga ndi a DPP. What is your bargain? Mukufuna mpando wa upresident chifukwa manena kale kuti tsogoleri wanu ndokonzeka kuima kapena mukufuna running mate? Ndimene ndanena kuti palibe specific things ndimene ndanena kuti panopo committee yo sinabwera kuzachita report sinabwera koma inatenga uthenga uja timakambirana wochokera kwa anthu uja kuti ngati mukupita kumgwirizano umenewo mwina ife ngati chipani tizakonda kuti tipeze zakuti kumgwirizano umenewo sitanena kale kuti tikupanga zofuna za anthu chipani chikupanga zofuna za anthu ndikuti information imeneyo inuyo ngati mneneri muli nayo kale kuti anthu a chipani chathu akufuna kuti tikakalowa mgwirizano ifeyo mbali yathu tikaimepo tere ndiye chifukwa ndikufunsa kuti mgwirizano umene mukukambirana ndi a DPP mukufuna mpando wa president kapena running mate kapena mukufuna kuti tikazawina bomalo mudzatipatse unduna? Condition yathu ndi kuti tiyenera kuyendetsa limodzi ngati kuyendetsa limodzi andi kuyambira ku convention kapezana na kuti sefuna kukhala mkhwapa umusonyeza kuti ifeyo tidapezana naye munthu kuti titsogola ndife ndiwo ngugawana kuti running mate akhala wina palibe vuto tikhuzotani kuyendetsa nawo boma limodzi kapena iyayi pakuti chilichonse pakukambirana pamakhalatu pachizungu amati compromise inuyo mneneri wa chipani cha UDF ndifuna mukambe position ya UDF muzokambirana zimenezi ndi DPP. Inuyo mukufuna kuti atupere Muluzi akaime ngati presidential candidate mugwirizano umenewu kapena mukuti zimene zagwirizana konko? Kwambiri kwake tikuyembekeza amene tingagwirizana naye yense iseza atupere Muluzi atsogole chabwino ngati zingatheke utsogolako pakhale poti paja kuti utsogoleriwo ndiye kuti ayendesana atupere Muluzi limodzi koma amene angafune kuti utsogoleri ukhale kuti okha iwo ife ndiye tikhale kwina kwake kumbali kuti sitingakhale ni mphamvu ina iliyonse ndiye kuti panepo sitikuwathandiza Malawi chifukwa chimene tikufuna kuti right on about atupere Muluzi ndi maganizo amene ali nawo ndi vision yomwe ali nayo ya kutsogolo kuno ndiye kuti iwo ayenera kuti akhale nawonso pampando oti uja kuti zimene anganene iwo chizimveka ndiye sitingalole ongoti aja tingokhala ngati passenger mbomalo chabwitene kuti kuyendesa nawo koma ife ndi passenger opanda mawu ena aliwonse zimenezo nzoti anthu mamembers a UDF zomwe sakufuna zipani za mdziko lino za ndale zimayembekezereka kuti
zikapereke ndondomeko yawo ya chitukuko manifesto ku bungwe lija la National Planning Commission, kuti bungwe lija lione kuti ma manifesto aja akugwirizana ndi masomphenya a dziko lino ya Malawi 2063. Kodi mfundo zimene zikatuluke ku migwirizano ya ndale ngati mmene mukambirana ndi DPP mukazipanga motani kuti zigwirizane ndi zimene munakanena ku National Planning Commission wecha? Pamene ideology yanu ndiosiyana, zolinga zanu ndizosiyana. Menda nena mujo singatheke kuti digital partner ndi amene kuti ma ideology athu ndosiyana kotalikira nato. Of course angafanane akhoza kusiyana pena ndi pena koma kuti at least zolinga zathu ziyenda kukhala zofanana. Okay, in the first place mene tikuyembekeza chimene chocho. Okay, so ngati ife na first tunapereka ku jeniko National Planning Commission iko ujeni athu ndi feedback panopo sindishowa kuti whether yabwera kapena sinabwere kaye koma tikuyembekeza ndi alisi amene tingagwirizana naye ndikupa ndodaja nawonso masomphenya awo ndi kuti anatumizanso kuchani National Planning ndi sipangakhale kuti kupakhale kusiyana kukulu yayi. Ndikupa kuti ambiriwo ndoti amene tingachita nawo partner ngati zatheka kuchita na mgwirizano ndi kuti akhala otaja kuti zoganiza zathu nzofanana. Chabwino. Nanga nkhani yonena kuti UDF ikukambirana so ndi chipani cha Malawi Congress on a possible alliance. Ndi nkhani yoona kapena ndi yabodza? Kukambiranako mwina kukhuza kutheka pakuti ine sindili mu committee imene inapasidwa mphamvu. Ndimene ndanena kuti committee yo sinachite report ku committee yaikulu. Koma nanga sinatumidwa. Inatumidwa kuita kuti waliyense inatumidwa kupita ku DPP kokha. Yoyo koma ndi zipani zosiyana-siyana. Ndiye kutheka kuti zipani khale zodizo cholamula mwina chikhoza kukhala chipani chimodzi chomwe akutani akukambirana nawo. Kwa panopo position ndotija kuti officials tikuziwa china chilichonse. Ndiye tikuyembekeza committee imene ndi imene zatiuze. Ikatiuza tizabweranso kwa Malawi nkwafotokozera. Sikuti izi zikhala zobisa ya. Awakangochita report yoti tibwera ndithu. UDF ni chipani choti chimanipikitsa kupanga zinthu poyera. So palibe choti mpaka tingabise. Tizapereka ndithu full report. Yoti nakambira ndi awa mwakuti tinakambira awa ndi mwakuti zotsatira zake nzakuti awa tinakanikana pazifuka zakuti kaya awa tagwirizana nawo pazifuka zakuti ndezo sezo zitani ziperekedwa report ngoti panopo sinatani report yo sinaperekebe andi chipani chachikulu sinapereke kaye maganizo ake pazokambira napo wakati kuyembekeza kuti posachedwa apa zimenezo ndithu Amalawi tiyawo. Koma mukupita kuzokambirana zonsezi mukuvomereza kuti you are a weaker entity? No. If we are not, if we see ndofoka ya. Tini mphamvu kwambi menda kuzana kuti na background papa. Background ndi koma kuti mwina pamwamba anthu mukaona pa national level amaona ngati kuti ife ndofoka koma sofoka ya. Ifanye mino ndiona kuti dikirani ikafika September ndi pamene mudzadziwe bwino kodi David m'Bible amaoneka ngati ndi munthu oti akhoza kugonjetsa Goliath. Koma anthu anazadabwa zani zitachitika. Kuti David uyu ndiye David yo ndi atupere mumuona zimene atapanga. Tentiyese kuti UDF yaima yokha pa 16 September ndipo yapambana mmene mukufotokozera. What do you see as your priority policy priorities? Zina ndi zina nzoti tayamba kale president athu ataitona bwatu pele muzi akhala akulankhula misonkhano imene ayenda kukomana amene akhala kukomana ndi Amalawi akhala kunenapo komanso ali ndi Facebook page yawo ali ndi WhatsApp akhala akunena zina ndi zina kuma iwo abweretsa imene akuti business first plan. Okay, ndiye imene panopo posachedwa apa titambasula bwino wa Malawi tichita simplify bwino nanga sili mchizungu wofuna kuti tithakuleso bwino ikhale mchichewa woti ngakhale Malawi aliyense azimva. Ndiye iwo malingana ndi plan imene yoyo imene UDF yapangayo business first plan imene yoyo ndithu pali mfundo zingapo zomwe zayikidwa menemo zoti tikasanthulamo Amalawi saona kuti awadi ali ready kuchita governance dziko lino. Ndiye ife ngati UDF tikukhulupirira kuti business first plan iyo ndimene ndithu yomwe itabweretse
kusintha malawi for tazindikira ife kuti amalawi to panopo chimene akufuna kusintha pachizungu amati change it ndiye change chimenechi chibwera through that business. Mafuna ndizifusa kuti poyamba nimanga za agenda for change ndizomwezo za business first zo kapena ndizosiyana zonto. Yeah, of course the agenda for change yali kukuyambira kuja ndiye panopo ndipena sona yabwera chani business first plan ndiyo mweyo koma uli mwina ake nawo is like expanded malinga naso in the context yomwe tili panopo. Koma mene muli zambiri pachili chose chuma kaza forex kaza agriculture mene zose zili mumene kodi dziko lingatuke bwanji ukamba za trade and investment ukamba ya za sovereign wealth fund komaso tukuzoa tose ma critical minerals aja a president akakula akulongosolera koma tilongosola bwino matsatane kuti amalawi so amvese koma zonsezo nzoti kwa munthu oganiza kungomvera ndithu kungoona zimene zali mbino memo ukhoza kutsimikiza kuti apa pali nzeru zina zake. That's why mwina nthawi zinake utsogoleri tikasira anyamatawa mabwera ndi innovation yambiri kuti honorable right honorable Pere Muzi zinthu zimene ayika pene popo nzoti zija kuti tikudziwa kuti zikhuladi kuchita bring change kumalawi kuno. Nkosatheka kukamba za UDF osakamba bonkhani ya Dr. Bakili Muluzi. What exact role is he playing even behind the scenes panopa kuti chipani ichi chimene anayambitsa okha ndazi zawo zaka zapitazo chipitirire kuchita bwino? I mean he's around akuona zimene zikuchitikazi akumakuthandizani motani? Atoda ndi bambo ake atsogoleri wake atoda Bakili Muluzi tu panopo ulindo pene wanapatsidwa kuchipani iwo ndi patron chabe ali limodzi ndi honorable Zilo Chiwambo alipo anthu angapo amene anayambitsa UDF amene alipobe ndi ayiwo ni mapatron athu iwo ndi role ya patron maiziwa kweli yankangatilangizi cha bongo khala iwo anachita panopo kumbali ya ndale anapuma ndipo timatenga choncho ndiye samavutitsidwa za day to day running ya ndale yapena chipani ayi koma kwina ndi kwina mwina ka anthu akunja ndi mwina kefe kunoko sitimaona ngati ndofunikira koma madabwa kuti mwina kunja kukakhala zosamvana mwina ke mabungu ena amangwaitana kupita ukatani kukakama ndiye iwo pano kumbali ya ndale kumalawi kunoko anapuma koma ndimenta abili kuona ndimenta chabwino apa zachitika kuti UDF poyamba chabwino amatsogolera ndi right honorable Pere Muzi kenaka unabwera mai ndani amene apasidwa mpando kuti chairperson achipanichi amene wapena ali active mpaka pano ndi honorable Lilian Patero MP amenewo ndi amene anali a president panopo kumasono ndani convention anasangidwa ngati chairperson ndi amenewo ndi amene ali active koma Bakili Muluzi panopo anapuma ndale ngati mwinake ngati amapereka malangizo kapena kwa right honorable Patume koma zimakhala behind the scene kuti feso singadani koma iwo samabwera pa front line kuti mwina aonekere yayi ndi ifeso timaona kuti choncho ndi bwino chifukwa munthu ndi munthu wamkulu panopo akula ndofunika kuti basa akhale ndi peace of mind stress ya ndale isakhudzi chifukwa yake nthawi zinake kuti anthu ena akafuna kuti abweretse iwo mu active politics ife timadandaula nazo timaona kuti ndi munthu oti tingompasa ulemu basa azipuma basi. Ndi chani chimene munganene kuti chasintha mu UDF kuchokera 2004 icho chimene mukuona kuti chingapangitse anthu kuti tsopano azichitsata kwambiri chipani cha UDF? Chikoka cha tsopano ndi chani mu UDF? Kodi panopo chikoka chimene chilipo nchoti chicha kuti anthu ambiri ayang'ana mbuyo nthawi zina ukakumana ndi mavuto pa ulendo umayang'ana mbuyo nkuona kuti kodi apapa tinapunthwa bwanji ndiye anthu ambiri azindikira panopo mwina ake 10 years zimene UDF inalamulira kuyambira paja ena amabweretsa amene UDF pali mene apanga chanja koma pano pamene anthu azindikira kuti koma UDF ija kodi inagwira ntchito eti inagwira ntchito ikulu eti ndiye pano sopano chifukwa anthu akufunsa kuti ife tikufunanso UDF yakale tani ibwerere of course ingabwerere imene inali nthawi imeneyi sanga nthawi imasintha that's why panopa umabwera maganizo anyuwani ma innovative ideas yochita enhance romwe koma panopo pamene kusinthako kulipo chifukwa chakuti panopo kwabwera sopano ulamuliro wanyuwani wachinyamata ndiye ukugwirizana naso ndi nthawi imene ilili
andiso malawi kuno mmene tikudziwira kuti mina achiluka ndi achinyamata ndi Right Honorable Atupele Muzi in fact akungochita fitting in fact panopo posafuna utati munthu usatengere mbali imene kapena munthu ali koma out of the candidates amene akunenedwa ndikupa kuti kwambiri the best ndiye Right Honorable Atupele Muzi iwo ngati kuna profile yawo ka CV yawo ndione statu kuti ndi munthu oti ngati tili ndi cream ya atsogoleri malawi muno I think mwinake woyambira ndiwo ndio kuti tisadandauleso zakuti mwina chisankho chathu chaka chino chidzafunika kuti tiponyeso zimenezo ndikukhulupirira kuti hayi anthu atati amvetsetse bwinobwino amvetsetse Right Honorable Atupele Muzi nkutengaso zomwe iwo ali pomopanda ifo nthawi zambiri makhala ma vices kapena ma biases enake kuti anthu mwinake mbali imene ndi zabwino zitsuma ziona koma munthu otati kutenga presidential candidate aliyese nkumuyikapo nkumuunika wina nkumuunika Atupele Muzi nkwaunikaswo apopo mukhoza kuona kuti apatu naga pali diro ndipati ndi apo Atupele Muzi aima ngati opikisana nawo pa mpando wa president pa 16 September. Yes, aima chifukwa kanalipira aima nanena kale kuti panopo opposition yathu kuti Atupele Right Honorable Atupele Muzi akuima nawo pa chisankho chimenechi. Kodi ku UDF mukukhulupirira kuti alipo candidate wa ma president amene angapeze mavoti oposa theka +1 monga mmene malamulo akunenera? Zikhoza kutheka. Ndizotheka zikhoza. Probability ilipo. Probability ndi it can be they refer to kuti ikhala. Ena kuganiza kuti zipani zimene zimaonedwa kuti ndi zing'ono zikuchitira dala kuti zizitsatsa chifukwa zikudziwa kuti zipani zikulu ziwiri zimene zikukalimbana kumeneku zidzasowa zipani zing'ono and zipani zing'onozo include the UDF. Do you agree? Yamba anyway bodi muchipanga kuti ngati chipani chanyuno ma UDF zimene akuyankhula anthu anyway it depends kuti mwina game kuti na mino matenga kuti koma why manambala a UDF ife siuzenga ngati ife UDF ni chipanja ching'ono UDF si chipanja ching'ono ni chipanja chikulu mwina kapena panopo chimbo chikuoneka ngati cha ching'ono koma chipanja chikulu nde mukamawerenga za zipani imeneyo musamachichepesera. Ndikunena zimene zichifukwa ndanena kale kuti patuluka akafukufuku angapo okhudzana ndi ndale mdziko lero ndipo pa akafukufuku amenewo chipani cha UDF sichionekerapo komwe ma figures kodi komatu mukumbuke kuti kafukufuku amene uja anachitika ka mjuni August last year yeah koma panopo leadership yasintha mu UDF okay chabwino Right Honorable Atupele Muzi on public demand anafunsira kuti abwerereso anabwera ndi amene akuchita lead on public demand okay komanso pabwera anthu ena ngati nali spokesperson wa chipani ngati sinalinso mundale ndiye tabweresa ndithu National Working Committee ya nyuwani ndiye leadership iso atani yasintha and leadership imene ikupereka chikoka kwa anthu kuona kuti komatu UDF iyi I think ingachite deliver kusiyanaso mwina ake ndi zinazi okay chifukwa aiona kuti ulamuliro wasintha ndiye ulamuliro umene ndifeso ndi hope kuti ndi kutibweretsa pamene atibweretsako ndi kuchitaso build chipani chimene tikuchita panopo kuchikonzanso ndikupa kuti kamafika September amalawi onse aona ubwino wake omwe ulipo mwa ife ndipo atikhulupirira ndipo iwo azayivotera UDF mwakatiti andifake ndichikhulupirira kuti September 2025 Right Honorable Atupele Muzi akuzakhala president wa dziko lino. Ona bujangia ndikufunseni kuti kodi chifukwa chakuti inuyo munalembetsa kalembera wa vote ndipo kuti ndinu mneneri wa UDF ndiye kuti it's obvious kuti mudzavotera Atupele Muzi. Obviously kwa ineyo Right Honorable Atupele Muzi ni munthu oti ndimakhala nawo limwe ndimakumana nawo ndiwadziwa amene ndikunena kuti kaganizidwe kawo ndikukadziwa ndipo ndikukhulupirira mutsogoleri wawo ndiye munjaire usindena kuvotera iwo imene ndanena kuti ngakhale kwa ineyo naka analysis ya ine kwa ma leaders amene alipo ngati ma presidential candidate amene kwa ine ndikuona the best ndiwo and if ndi udindo wanga ineyo ngati munthu wovota ndionesese kuti kubwera mu September mu kutsogolo kuno tikhale ndithu ndi government yoti amalawi akhale akumva kukoma
ndiye sindingavotere dala president woti uji amene ndikumkayikira ndi amene panopa ma president onse amene sindingamkayikira komanso ndikukhulupirira kuti zimene ndikukhulupirira inezi amalawi ambiri ndi chonchonso ndiye chifukwa chake anthu ambiri azavotera right honorable Atupele Muzi chifukwa chakuti amvetsetsa bwinobwino kuti sogoleri na apanopa amene tili naye ena akuti pangolini kaya akuti pangolini malawi munomo ndi Atupele Muzi chifukwa aliyense amene akufuna kuti zinthu zisinthe ndi amene angabwese kusintha kumeneko ndi ndani ndi iwo chifukwa iwowo kumbali ya zina zonse ali nazo zowayerekeza ali nazo zonse okay maphunziro munthu oti anachita study economics pena pake ndi lawyer komanso experience matters ndiye right honorable Atupele Muzi akhala mundale panopo mwenake almost 20 years or so akukhala mundale ndiye experience ali nayo akhala nduna magovernment osiyana ndiye panopo kwa onsewa ndithu na amene watsala komanso kilini number 1 ndi Atupeletu mene mukudziwira posachedwa apo ngati Africa yonse ino anachita recognize yeyo chakuti ndi ali mugulu la anthu 100 ujanilipo mu continent yoti ili ndi anthu 1 billion yeye nkukatuluka mwa anthu 100 ndikukhulupirira kuti amalawi tikanakhala anthu ena akibwezi tikukhala onyadira andifaye chimene choti ngati anthu akunja aona kuti mwa uyu muli utsogoleri mwa uyu ndiye kuti reputation yake ndi yabwino ndi integrity yake andiso zoona kodi munthu wakhala kaya munduna ka ministry ka about 6 or 7 koma palibe nkhani inabwera ICB pofuna wina ake chanchani ka zaka zapita zichi anamtenga kuti afufuza analephera okha kuona kuti palibepo nkhani ina iliyonse imene ali nayo pomwe anthu ena zimateka ena uminister ngokhala zaka ziwiri ka zitatu amachita kubisa zovuta koma munthu amene uja wachita prove pamalawi panopo kuti right honorable Atupele Muzi ni munthu wokhulupirika ni munthu wozipereka ndi munthu olimbikira ntchito kwambiri ndiye ngati akunja akumuona choncho ife chimene chingatilekera malawi ife ndi chani ndiye kuti ifeyo mwina waketu basi ndi ufititu kalata imene analemba mabishop ampingo wa Katolika osachedwa apa anakambapo nkhani yokhudzana ndi chisankho chimene chikubweracho mabishopo amalimbikitsa amalawi kuti adzatuluke ndi kukaponya voti yawo ngakhale kuti pakati pathu anthu ambiri iwo oti akutero anakhumudwa ndi okhumudwa ndi utsogoleri umene wakhalapo kuchokera 1994 kufika pano mabishopo akwauza anthu kuti apite akaponyebe voti akasankheko amene akumuonako kuti abolani uyoyo poyamba funso langa ku UDF mukugwirizana nawo maganizo amene analembedwa mkalata imene icha ngati mukugwirizana nawo kodi amalawi adzafufuze motani mtsogoleri ameneyo amene ali konkhasakoyo kugwirizana ife tikugwirizana nawo ndi maganizo amenewo ochokera kwa fathers aja na mpingo wa Katolikawo zoonadi kuti anyway chifukwa chakuti sanga anthu ena akamanena nkhani ndadina kuti right honorable Atupele Muzi ndi pangolini kutheka kuti ena kwa iwo maganizo awo mwina ake kutheka kuti amaona ngati muli zofoka zina zonse chifukwa chake tikugwirizana nawo kuti imene ananenera atsogoleri mpingo kuti ngati mukuona nkhale kukhuza kupezeka kuti munthu ali ndi zofoka koma mwa amene wawa muzaonepo kuti bora uyu amene mungapeze kuti bora uyu amene mutani muntenge ndiye chifukwa chake tikunena bekulu kwa ifeyo ngakhale atapezeka kuti munthu wayikapo china chilichonse ngakhale patakhala scale yotani yoti ayese kwayezera Atupele Muzi apezeka kuti mwina zofokazo ali nazo zochepa ndi palibe chifukwa choti akakhalire pa mpikisano umene ukakhala kumbuyo kwa wina wake ngati ali ndi zofoka zochepa amene tikuganizira pali chifukwa chokuti tsogoleri wanu akakhale kumbuyo kwa wina wake pa mgwirizano wina wake chifukwa chake tanena kuti ife ndi okonzeka ndithu nkhale iwo akonzeka kuti ayima nawo ayima ngati president wa UDF chifukwa chakuti zofokazo palibepo andauza kuti iwo ndithu ndiye kuti iwo rate yawo ndiye kuti yapamwamba kwambiri kuti ngati anthu amalawi atapanda kuganizira zina kutengapo zina nkuavekamo matopena ake nkuakwapa kapaka Atupele Muzi munjira iliyonse anayenera kuti awine akanakhala kuti amalawi muchizungu amati rational thinking ikanakhala kuti timatsatira logic bwinobwino nkuona bwinobwino kuti kodi apapa
amene ali bwino ndi divutiyo ndiye kuti munthu aliyense akhoza kuchita seto patupere mulosi. Kodi ajangiya gwero la mavuto amene ali mdziko lino mumaona kuti ndi patipo? Mavuto ali mdziko lino monga kwambira mkalata meje sanayambe dzulo. Muona kuti zinthu zinakhota pati mdziko lino kuti tipezeke pamene tilili lero? Vuto lalikulu la dziko la Malawi ndikhulupirira kuti kwambiri chimachivuta ndi utsogoleri. Okay, mbuyo muja before maybe 1994 mwina ulamuliro wankhanza umene unalipo wa chipani chimodzi unapezeka kuti panali ndithu mavuto ende mavuto amakhalapo wamwene ake mavuto ena samakhala kuti ophinja kwambiri. Okay, koma anthu chimene anafuna kwambiri ni maufulu, ndi chimene UDF inakhala ngati champion umenyera maufulu amenewa kuti tikhalenso ndi matipati. Okay, ndiye UDF inayamba ndithu kuyambira ndithu pa base ina akifa economy inali closed economy, inachita open up liberalized economy. Ndiye imeja 10 years imene atodabakiri muluzi ana lamulira dziko lino tiyena kuvomereza tadiso anthu amalawi ndi anthu oti tikunena zoona anayisuntha Malawi kuyesa pena pa kufika pena pake. Okay, kenaka abwera Dr. Bingu wa Mutharika. Okay, nawonso anayesanso mbali yawo kufika pena pake. Okay, koma vuto limene limakhalapo nthawi zambiri ndoti utsogoleri umapezeka kuti mwina kuyamba bwino zinthu zija, kenaka uzapezeka kuti chani zinthu zamba osayenda bwino. Koma mwapo osachedwa apa vuto lalikulu lifa ndi economy. Famba nopo zinthu zaonekera kwambiri ifa economy mmene ili panomo chuma sichikuyenda bwino. Ndezo sezo zikuphinja pachani pa utsogoleri pomwepo. Ndiye utsogoleri ndiye umene uchita let down dziko lino. Komanso nkhani yakatangale ndiye imene yatani yavuta kwambiri. Ndiye fa dziko lino zinthu zikupita pansi. Zapita pansi kwambiri. Panopo ndiye mitengo ingokwera, ndalama zikusowa, chakudya chikuvuta, chifaso ngakhale ulimi wathu sikuti marifomu oti mangolemba mapepa koma pa ground sizikuchitika. Ndiye pakufunika anthu a serious oti aja kuti mukachita plan anthu amanena ambiri kuti maiko ena ku Rwanda kutiko amabwera ku Malawi kunoko kumatenga chani kumachita kope zinthu zathu kumapita kwakuja kumakazichita implement kumekuja kumatheka koma kunoko timangolemba zinthu zabwino kuli mboma muli anthu toorganize civil service athu ndi yapatali kwambiri, koma zimavuta ndi implementation. Ndiye utsogoleri ndiye umene wavuta kwambiri. Chifukwa chake alternative yoti panopo Amalawi anayenera kuti ayese ndi alternative yake ndatupere muzi. Boma la mgwirizano kupita ku September 16 ndilofunika motani ku chipani cha UDF? Boma la mgwirizano ndilofunika chifukwa chakuti meta nenamo kuti in case 50% plus 1 wotsogolayo sana ipezi ndiye kuti at least ngati anthu agwirizana ndiye kuti zikanathandiza kuti tisakhale zisankho ziwiri. Koma apapa mwina kutheka kuti mapeto ake tisakhale chani zisankho ziwiri. Ndiye zisankho ziwirizo ku dziko lino ndilosauka kale ndopanda ndalama ndiye kupanga fama lingati malamu zisankho ziwirizo ngati 50% plus 1 osapezeka munjayo sindama tena uzipeza tena upanga. Ndiye zimene zonso mwina ake zimene zikhoza kubwesa chani mavuto ena kumbali ya chuma chifukwa kuti kangongole zikhaza zikulabe. Ndiye chifukwa chake kuti kugwirizano ukanakhala bwino koma amene ndanenamo kuti kugwirizano sungangopanga kugwirizano koma mwene akuonanso kuti kodi uthandiza bwanji. Zikomo kwambiri bwana Jangiya potipatsa nthawi kuti ticheze nanu mu Zodiac Exclusive. Zikomo kwambiri, tathokoza kwambiri. Lero mu Zodiac Exclusive tinali ndi Dyson Jangiya amene ndi mneneri wa chipani cha UDF, chipani chotsutsa. Zikomo kwambiri pokhala nafe.